Assalamualaikum kaum Islam, inongon agam Bandung sedara. Salam ni baklon di fon karangan, sambut hai taulan tanda mulia. Kru semangat rahmat bak Tuhan, teka mekuyan gebidu merata, ngon izin Allah tehah fikiran, belah karangan saboh darika. Profil mekawen salin khabaran, bah perkawinan adat budaya. Budaya nanggro tapakot tiap jan, betat hai rakan tadu di luar. Nyopi dia jaya karena perubahan, lam pemerintahan kasapahaba, saboh kabupaten 8 kecamatan, saboh tujuan ulama umara. Adan ngon hukum kanun ngon resam, dusun ngon pekan god gepelara, oleh bupati ngon wakil sajan, sabe gesaran adan pelara. Di Pidie Jaya kana atoran, kanun ngon resam adat lom tema, kagepulahe le bapak dewan, saboh aturan kagesah sigra. Hanale sangsi kamekri jalan, bah perkawinan adat budaya, ubah MA akhir jabutnyan, bi penyuluhan ke rakyat dumna. Adat mekawin penting hanaban, baik bertentangan dengan agama. Dum generasi buji turinyan, baik gaduh doyan ngon atalua. Adat mekawin bi penyuluhan, jaga aturan ngat be metuka, mulai fon syarat setat rupawan, minta pasangan ke anak muda. Bak minta jodoh telanjur pitan, tak keturunan dan agama. Urang jak kalon minta pasangan, kon sembarangan tan bijaksana. Wate kenuja bijak hanaban, minta alasan memacam rupa, ladum gepura minta untimpan, ladum alasan minta boh mangga. Hana sot pepu yang tujuan, bijak ngon sopan tad mupom cara, biasa gejak ni bakwatenyan, hana mekawan bocor rahasia. Sebab jak kalon kan jak tunangan, kadang cocohan be male mata, nyan caharat gekun jamun saboh jan, jino buat menan wajib ta jaga. Bungong ia mau baksa taman, cedah pandangan tekalan rupa, menyoka cocok cok keputusan, dengan darahnya jadeh getuka. Lagak dalam bang tak pandang pade, hayu dalam le membanja kaya. Oh kamu kenang ke inang kasih,
Yujak selangke laju melakaya babungong jaram bagau hase la elam sare puyang purle uro kapah langkah lajule tengku selangke gejak melakaya Sidrongan dua kagujak sare Nacit bahate ladum gujak le Uro gujak nyan pihna fam tabuse Tengku selangke cerdah ule Rumong darah baro tengku trole Salim kagebre jawab tentai Urang porumo mehmoh bukan le Ngan senang hati terimong jamai Bang pegang haba figura konle Tengku selangke cukup lelage Mesopan santun mealun uke Metakbi konle measik ulaya Di tebit pantun mesusun rawe Tengku selangke lepah lelage Ladum getanyang bungong getamse Nyak bungong pade kana sawalake Nhau được thanទាំងគោយ Jadi menau lembu Nyekun berpedah runtuha Bungong yang dilun bak dun mutangki Karena solambe sirambe lai Menyegoh lomna teka selangke Bah kamu cile tuh perde Menan ke haba memaknakan le Dari selangke medabaya-dabaya Belah darah baru han kundo cae Laju jawab le mease ule Menyakam menan tengku nyo urusan raunya ni Kaya jawab belah belah di nyo menan mono Aran nuk selasi tindih lambati Buh pinang gambe tabi ke jame Bungong yang balik ujian lah tabi Goh na yang cungke urang yak cumbe Yang balik uji Tak kenal Lam lang lom putu Gepula pade Lampuh bindah ikli gepula tu be Nyegoh lom napa melu si tangki Bah kamu cedle bungong mangat be Menan tengku yang menan pada tengku balat supaya ngak cebu Mangak jadi bu mangak jadi menan mono Nyo lagi kunung 2 hari Tapi bungongnya lam taman tabi Lam urutan pri kadang-kadang be Bu panen nagot ku tinangki Han puah hati bungong rap le Mio kamu menang kamu ho Ka Aku tu ba ngai nan Menan ke haba gura mesinde Mepantun cae medabaya-dabaya Nyan adat Aceh bereh bukan le Masa selangke gejak melakaya Oh putuh pakat kabulan fikir Misah kahase mupakat dilaya Walingan karong gampungan dile Dua pakat sare kebah melakaya Menyoka gedung getampuang sare Laju gepike kebah jenamaya Menyohan gedung ruang gepike Tulak habale cara bek male Secara halo buruh bak pike Batin ngolahe han mekerabaya Belah nongon blade begleh-gleh hati
bejir ke pake ngon kaum male ngon bijaksana hana mupake butatan hase hana jid male adat ngon resam be tuka take batin ngon lahe han mekurabe